Hai guys, hai teman-temanku semua, salam mesra dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat, positif dan kekal selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan perubahan drastis dia ke kamu. Ada apa ya? Teman-teman, di tema bacaan hari ini kita akan cuba mengupas siapakah dia, seseorang yang sedang berdilin dengan kamu tetapi berubah secara drastis. Perubahan ini merangkumi dari segi komunikasi dan perilakunya dia terhadap dirimu. Kamu bingung dan dapat merasakan perubahan ini. Tetapi persoalannya, mengapakah dia berubah secara tiba-tiba? Baiklah, kita teruskan saja ke pembacaan umum hari ini bagi mendapatkan jawapannya. Perlu saya ingatkan, readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan semua orang. Ambil mana yang resonate sahaja dan ketepikan yang tidak berkaitan. Baik teman-teman, bagi memulakan, seperti biasa, kita cuba tarik energi dia dahulu ya. Dan kita cuba lihatkan siapakah seseorang ini yang kamu dapat merasakan perubahan yang drastis akan dirinya. Siapakah dia, seseorang yang dapat kamu rasakan berubah secara drastis terhadap dirimu. Di awal perhubungan kamu dan dia ya, mungkin everything seems to be baik-baik saja. Tetapi seiring berjalannya waktu, kamu seperti dapat merasakan ya, ada perubahan-perubahan yang tertentu tentang orang ini. Nah, baik orang ini adalah orang baru di dalam hidup kamu, ataupun seseorang yang sudah kamu kenali ya, kita coba lihatkan, siapakah dia, seseorang yang berubah secara drastis terhadap dirimu. Teman-teman, dia adalah seorang yang pintar, seorang yang bijak. Seorang yang dapat menyelesaikan masalah dengan cepat. Nah, orang ini mungkin cenderung tidak banyak berbicara. Seorang yang sangat pintar bijak dari segi pemikirannya. Kita lihat lagi siapakah dia? Berwawasan, visionary. Orang ini seorang yang menata masa depan. Sangat bercita-cita, ingin memperbaiki dan menstabilkan kondisi keuangannya. Dia sering menata ke depan, tidak kira sama ada berkaitan dengan hubungan ataupun pekerjaan. Sering menata ke depan teman-teman, melihatkan jikalau ini berkaitan dengan hubungan ini, ke manakah arah tuju hubungan ini? Apakah segala-galanya akan berakhir dengan baik-baik saja? Tidak boleh diandalkan. Nah, ini saya menangkap energi yang lain pula saya tidak merasakan ini energi daripada orang yang sama, tetapi beberapa di antara kamu juga turut berdealing dengan seseorang yang tidak dapat diandalkan, khususnya perihal perasaannya. Nah, mungkin orang ini tidak bersedia ke arah berkomitmen kerana mungkin banyak hal yang lain yang perlu dia selesaikan, seperti kestabilan. Nah, mungkin juga saya menangkap energi seperti seseorang yang sudah lama single, a single fighter, ataupun sudah lama tidak kembali bernikah atau belum pernah bernikah, dan dia merasakan seperti begitu nyaman dengan kebebasannya selama ini, maka dia belum bersedia, walaupun mungkin teman-teman dia bertemu dengan kamu dan orang banyak, tetapi dari segi perasaannya dia merasakan agak sukar untuk berkomitmen. Maka saya lebih menangkap tidak boleh diandalkan dari segi perasaan. Nah, jikalau keluarnya kad yang seperti ini, sama ada daripada orang yang sama ataupun energi orang lain, ini sudah ke tema readingan hari ini maka ini menerangkan mengapakah terdapat perubahan drastis dia ke kamu. Perasaan yang ragu-ragu, tidak stabil, dia mungkin sendiri tidak tahu apa yang dia mahukan. Okey, kita lihat lagi siapakah dia, seseorang yang berubah secara drastis terhadap kamu, sehingga kamu dapat menangkap kedinginan, treatment daripada si dia ke kamu. Orang ini seorang yang sangat menyayangi kamu teman-teman. Apapun yang tidak dilakukan di sini, mungkin kamu tidak dapat mengandalkan dia dari segi perasaannya, tetapi dia seorang yang akan memberikan kamu perhatian, menyayangi kamu seadanya. Nah, sekali lagi saya menangkap cinta tanpa syarat di sini. Seseorang yang tidak demand, tidak memiliki permintaan yang tinggi terhadap diri kamu. Mungkin juga beberapa di antara dia ini merupakan single fighter yang mempunyai anak, yang masih lagi mengasuh anak-anaknya.
Mungkin setelah berpisah tidak kembali bernikah. Sama ada dia single ataupun sudah berpasangan ataupun sudah bercerai. Dia mempunyai sikap seorang nurturer, ya. Seorang yang penyayang, memberikan perhatian. Cuma dari segi kondisi kestabilan perasaannya, itu yang kita pertikaikan di sini, ya. Baik, kita lihat lagi teman-teman. Saya juga merasakan orang ini sangat bijak dalam memberikan kamu nasihat, memberikan kamu beberapa petunjuk yang kamu perlukan, ya. Seseorang yang mungkin sering-seringan curhat dengan kamu dan memberikan kamu advice, ya, nasihat pada waktu yang sama. Beberapa di antara dia ini juga merupakan orang yang agak sloppy. Maksudnya begini teman-teman, mungkin penampilannya kemas, ya, tetapi dia orang yang sederhana, sementara sebahagian yang lain benar-benar tidak kemas penampilannya. Sering menggunakan t-shirt yang sudah lusuh, ya, mungkin juga t-shirt yang warnanya sudah luntur teman-teman, ya. Tetapi menurut saya itu tidak penting. Ataupun mungkin, ya, jikalau dia mengenakan baju yang bercollar, collar itu sering tidak dibetulkan. Nah, saya menangkap energi yang sedikit seperti itu. Nah, mungkin juga tidak kemas, penampilan yang tidak kemas. Dia tidak pernah membetulkan collar bajunya. Ataupun pakaiannya selalu tidak tersusun, tidak melihatkan kerapian, begitu, ya. Sehingga terlihat terlalu simple. Sehingga kamu melabelkan orang ini agak sloppy. Sloppy itu selekeh, teman-teman, ya. Walaupun mungkin dia mengenakan pakaian yang bersih, tetapi kerana tidak begitu rapi, maka dia kelihatan sloppy. Orang yang begitu slumber, ya, santai. Dia tidak begitu, how to say, ya, tidak begitu cerewet akan pakaian yang dia kenakan. Janji pakaian yang dipakai itu selesa, nyaman, begitu teman-teman, ya. Tetapi saya lebih menarik energi seorang yang sangat simple, sederhana penampilannya. Dia akan menjadi dirinya sendiri dan dia tidak kisah, ya, jikalau ada yang melabel yang dia ini sloppy, tidak rapi. Janji apa yang dia pakai itu nyaman, begitu. Misterius. Nah, orang ini juga mempunyai sikap yang sangat misterius. Sukar untuk kamu tebak. Dia sering berubah-ubah. Nah, kerana di sini teman-teman, kad yang di tengah ini, ya, perasaan yang tidak dapat diandalkan. Orang ini mempunyai kemahuan yang dia sendiri tidak tahu apa. Masih lagi belum pasti apa mahunya. Nah, ketika dia berada di posisi seperti ini, maka dia tidak dapat memberikan kamu sebuah kepastian. Nah, kita lihatkan, ya, apa yang pasti. Saya menangkap orang ini sangat tertarik dengan kamu. Mungkin juga kamu dengan dia mempunyai visi misi yang sama. Maka dia begitu tertarik, ya, untuk menyayangi kamu. Dan dia juga merasakan kamu menerima dia seadanya. Sama ada dia sederhana ataupun memakai pakaian yang mahal, ya. Kita lihat lagi. Seperti apakah energi dia ke kamu detik ini? Kita lihatkan kepada energi hubungan kalian, ya. Seperti apakah energi dia ke kamu detik ini? Energi apa saja? Oh, wow. Teman-teman, di sini ada beberapa energi, ya. Nah, kamu boleh melihat gambar ini, ya, sebentuk cincin yang menunjukkan komitmen. Daripada segi perasaannya, saya merasakan orang ini benar-benar serius dengan kamu, tetapi memiliki isu untuk berkomitmen. Nah, itu energi yang pertama. Dia ada keseriusan, mencintai kamu, tidak mahu mempermainkan hati kamu, tetapi pada waktu yang sama, dia memiliki isu untuk berkomitmen. Energi lain, sama ada kamu yang sudah berpasangan atau kamu mencintai seseorang yang sudah memiliki pasangan. Apapun itu, ya, hubungan yang diberikan kepada kamu ini bukan saja berubah secara drastis, tetapi sering berputar-putar. Energi ini sudah agak lama, ya. Kamu mengalami kondisi yang sama dengan orang ini. Sesuatu yang berputar-putar sehingga membuatkan kamu begitu lelah. Tetapi daripada hati dan perasaan, kamu dapat menangkap dan sukar untuk menepis, ya, bahawa dia memang memiliki keseriusan terhadap dirimu. Bagaimana pula kamu, ya? Wow, di sini banyak yang menahan, ya, menahan rindu, menahan kelukaan, menahan tanggungjawab yang berat untuk menjalankan hubungan ini. Terpaksa mengontrol kemahuan, hasrat di hati.
Nah, dengan jelas ya, kerana ini simbol keagamaan, mungkin juga kamu merasakan kamu dengan dia memiliki dunia yang berbeza. Perbezaan agama, usia dan sebagainya. Apapun perbezaan kamu merasakan hubungan ini berat untuk dijalankan. Dengan kehadiran cross ini menunjukkan kamu banyak menahan diri, menahan rindu. Ada kalanya kamu menangis kerana terlalu merindukan. Tetapi kamu tahu dan sedar ada perbezaan di antara kamu dengan dia. Dunia yang berbeza. Mungkin ada ya yang berjauhan di sini. Tetapi perasaan kamu yang kamu miliki untuk si dia ini seberat beban yang kamu tanggung. Maksudnya perasaan yang kamu rasakan kepada orang ini, teman-teman ya, begitu dalam sekali. Kamu benar-benar ya menyayangi dia. Benar-benar look up to this person ya. Kamu merasakan dia adalah orang yang kamu inginkan selama ini. Maka ada seperti beban berat di hati kamu. Untuk pergi meninggalkan sakit, untuk terus menanti juga sakit. Tetapi kamu bertahan di sini. Itu yang saya rasakan ya. Kamu bertahan. Banyak berdoa ke arah spiritual, memfokuskan kepada diri kamu dengan harapan bahawa Tuhan akan membuka jalan. Jikalau dia orang yang tepat, pasti dia akan kembali. Nah, begitu ya. Wow, di sini ada star, teman-teman. Saya menangkap energi, ya, kita barusan ya, menyebut tentang sebuah harapan. Kamu dengan dia saling memimpikan ya. Saling seperti mengharapkan satu sama lain, tetapi berpasrah kepada takdir. Kamu dengan dia seperti sama-sama ingin mendapat sebuah petunjuk. Nah, di energy star ini saya menangkap kerinduan ya, yang begitu dalam di antara kamu dengan dia. Walaupun mungkin dia memberikan kamu banyak perubahan, tetapi di sini saling merindukan, saling memikirkan. Baiklah teman-teman, kita akan lihat ya, menggunakan tarot deck ini. Kita akan cuba lihatkan seperti apakah perubahan si dia ke kamu dari segi komunikasi dan perilakunya. Nah, mungkin ya melalui tarot card ini kita juga dapat menangkap ya perubahan-perubahan yang lain. Perubahan-perubahan yang dapat kamu rasakan ataupun perubahan-perubahan yang kamu dapat lihat dengan jelas. Nah, kita cuba lihatkan perubahan-perubahan yang berlaku yang dia berikan kepada kamu, baik dari segi berkomunikasi ataupun perilakunya kepada kamu. Apakah perubahan-perubahan yang dapat kamu rasakan? Sehingga kamu merasakan orang ini ada kalanya begitu dingin ya terhadap kamu. Sekejap hangat, sekejap dingin. Yang pasti, hati kamu tidak menipu ya. Hati kamu tidak berbohong. Kamu dapat merasakan perubahan daripada si dia. Teman-teman, saya menangkap satu lagi energi ya. Di sini terlihat seperti, I don't know you guys ya. Mungkin beberapa di antara kamu ya, mungkin juga turut merasakan terbebani, bukan saja kerana hubungan ini, tetapi kerana kamu kehilangan seseorang akhir-akhir ini. Dalam 1-2 bulan ini atau akhir-akhir ini ya, kehilangan seseorang secara mendadak. Sama ada ini keluarga kamu, adik-beradik, anak kamu kehilangan seseorang yang kamu sayangi di sini. Maka ini membuatkan fikiran kamu yang semakin ribet ya, complicated. Kamu begitu depresi ya, akan kehilangan seseorang yang kamu sayangi seperti anak ataupun keluarga terdekat, sanak saudara, sehingga kamu tidak dapat memfokuskan lagi ya. Kerana kesedihan ini yang berlebihan, seperti dicampur adukkan dengan kerunsingan ya, hubungan ini ya, membuatkan kamu menarik diri. Nah, ada sedikit energi itu tiba-tiba yang saya tarik ya, di kad yang hadir ini. Baik teman-teman, kita lihatkan ya, perubahan dari dia ke kamu secara keseluruhannya. The High Priestess. Orang ini mulai banyak mendiamkan kamu ya. Ada yang mendiamkan kamu sehingga ghosting, memblokir, tidak mahu berkomunikasi kerana dia merasakan cukuplah apa yang dirasakan setakat ini. Khususnya ya, untuk kamu yang cinta sembunyi-sembunyi, cinta yang tidak diizinkan. Dia merasakan perasaan ini semakin hari, semakin menarik dirinya kepada kamu. Dan dia merasakan keadaan ini akan menjadi keadaan yang semakin sukar. Maka dia sengaja ya mendinginkan hubungan ini dan memberikan kamu impresi
seperti dia tidak berminat lagi. Ketika kamu texting, dia akan mengambil waktu yang begitu lama untuk membalas. Nah, ada kalanya kamu melihat dia online, tetapi dia tidak membalas. Dia seperti attending to other messages, tetapi seperti tidak mengendahkan message kamu. Four of Wands. Kita buka semua kad dahulu teman-teman ya. Page of Cups. Sebelum ini teman-teman, banyak yang dia upayakan ya. Ada usaha dari orang ini mungkin untuk bertemu dengan kamu, mengabari kamu. Tetapi kini dia seperti on off. Ada kalanya dia lebih memberikan impresi seperti pertemuan itu, perbualan itu, video call itu tidak penting lagi. Dia memberikan kamu gambaran seperti perasaan yang labil, yang tidak mature daripada si dia. Dia mulai memberikan kamu gambaran seperti dia anak-anak kecil yang tidak tahu apa mahunya. Nah, walaupun di sini kamu dapat merasakan dia masih menyayangi kamu. Kadang-kadang memujuk kamu, memberikan kamu kejutan-kejutan yang kecil, tetapi dia seperti mengelak daripada pertemuan. Jikalau benar-benar tidak penting, tidak perlu bertemu. Kurang berkomunikasi. Dulu teman-teman ya, setiap textingan kamu itu akan dibalas. Semalas mana pun mungkin dia akan menghantar satu emoji. Tetapi kini ya, cenderung seperti mungkin texting yang terakhir itu hanya akan dibaca dan dilihat, blue tick, tetapi tidak dibalas. Dia merasakan seperti tidak penting lagi. Saya merasakan orang ini penuh dengan kemisteriusannya ya. Di sini ada kad misteri. Seperti dia merasakan jikalau dia terus-terusan memberikan kamu ya energi yang seperti ini, dengan secara tidak langsung kamu akan mengalah. Kamu akan give up, surrender. Kamu merasakan perubahan yang dia berikan, maka kamu akan menjadi malas untuk melayan si dia. Begini teman-teman, maksud saya dia sengaja melakukan perubahan agar perubahan ini tidak seperti perubahannya drastis, tetapi dia tidak mahu memberikan kamu kesan yang drastis. Secara perlahan-lahan melakukan perubahan ini agar kamu terlihat seperti, how to say this ya, sebenarnya begini teman-teman, orang ini tidak tega ya, tidak tega untuk melukakan kamu, tidak tega menghampakan kamu. Dia tidak tahu bagaimanakah caranya untuk push you back. Maka dia sengaja memberikan ya layanan yang seperti ini. Walaupun kamu dapat merasakan ini perubahan drastis dari si dia, tetapi dia tidak mahu secara drastisnya menyakiti kamu kerana dia tidak tega. Tidak tega ketika dia terpaksa menahan berkomunikasi dengan kamu, bertemu dengan kamu. Tetapi pada sudut ataupun sisi yang lainnya, dia merasakan begitu kecewa ya, ketika dia tidak memberikan kamu perhatian, tidak membalas textingan kamu, tidak hadir ke kehidupan kamu. Ten of Pentacles. Kerana orang ini sudah merasakan sebuah ikatan dengan kamu. Nah, walaupun mungkin dia tidak rapat dengan kamu serapat itu ya, mungkin dia rapat dengan keluarga kamu, ataupun keluarga kamu mungkin mengenali keluarga si dia. Dia mempunyai hormat ya, respect yang besar kepada keluarga kamu, ibu dan ayah kamu. Maka ada perasaan bersalah di sini ketika dia cuba memberikan sebuah hubungan yang dingin ya, memberikan kamu layanan yang dingin seperti ini. Nah, walaupun dia kadang-kadang diam, menjauhkan diri, mendiamkan kamu, tidak berkomunikasi, dia merindukan kamu, dia memikirkan kamu. Tetapi dia memikirkan kamu dengan cara diam-diam. Ketika dia memberikan kamu gambaran seperti ini, apa yang tidak kamu sadari, orang ini mempunyai perasaan yang begitu deep untuk kamu. Kalau boleh, jikalau diizinkan dalam hubungan ini, dia inginkan sebuah hubungan jangka panjang dengan kamu. Tetapi dia sedar, segala sesuatu ini perlu usaha yang lebih, pengorbanan, sama ada dari pihak dia ataupun pihak kamu. Saya melihatkannya banyak perubahan yang dia berikan dari segi tingkah lakunya kepada kamu juga. Dia tidak semesra dulu. Dia tidak serapat dulu. Dia seperti membina batas dengan kamu. Nah, ketika dia melakukan ini ya, dia merasakan kesakitan itu kerana dia tahu kamu dapat merasakan perbezaan yang dia berikan. Dia tidak tega sebenarnya untuk melakukan ini teman-teman ya. Saya boleh pastikan itu, tetapi dia memilih untuk melakukan ini demi kebaikan bersama. Nah, dengan kehadiran The High Priestess, ini menunjukkan
seseorang yang penuh kesabaran ya, terpaksa menjalankan hubungan yang seperti ini dengan kamu. Kebanyakan daripada dia ini memendam perasaannya, tidak berundur. Dia masih menyimpan perasaan untuk kamu, tetapi dia tidak tahu apa yang perlu dilakukan, apa yang harus dilakukan dengan kamu. Tidak tahu cara untuk mengendali kamu dengan baik. Eight of Swords. Perasaan seperti ini ya, sangat menyakiti dirinya. Ketika dia terpaksa mengurangkan komunikasi dengan kamu, tidak membalas teks dengan kamu, kesan itu lebih kepada si dia sebenarnya, bukan kepada kamu. Ketika dia yang menghindar, memberikan perubahan, dia yang merasakan kesakitan. Dia seperti membina pagar ya di sekelilingnya agar dia tidak keterlaluan, tidak melampaui batas. Sebenarnya dia sangat ingin melampaui batas itu dengan kamu. Dia ingin mendakap kamu ya, ingin memeluk kamu, ingin bertemu dengan kamu, ingin melepaskan kerinduan ini. Tetapi apa yang dia lakukan? Membina batas di sekelilingnya. Fikiran dia sebenarnya sedang sangat-sangat rumit. Ada perasaan ketakutan, ketidakpastian, keraguan. Ada kalanya dia bertanyakannya, dia begitu bingung. Apakah kamu ini benar-benar mencintai dia ataupun kamu bermain-main? Nah, ada kalanya dia seperti bertanyakan soalan ini kepada kamu. Ketika dia benar-benar ingin memberikan hati dia kepada kamu dengan sepenuhnya, apakah kamu ini seperti bermain-main? Kamu mungkin hanya having fun, flirting, bermain-main dengan fikiran si dia. Banyak yang dia fikirkan tentang kamu di sini. Dia tidak pasti sama ada kamu benar-benar mencintai dia ataupun kamu hanya sebatas mungkin bosan ya dengan pasangan sah kamu, dengan pacar kamu, maka kamu seperti melampiaskan ketidakpuasan emosi ini kepada si dia. Kamu menjadikan dia pelampiasan ya bagi mendapatkan sesuatu yang tidak kamu dapatkan. Ada kalanya sifat insecure si dia ini mendorong dia berfikir ke arah itu. Seperti kamu tidak serius, kamu hanya flirting. Padahal perasaan yang dia miliki untuk kamu itu begitu kuat. Nah, ini menakutkan dia. Maka dia membatasi komunikasi agar perasaan yang dia miliki untuk kamu ini tidak akan jadi too many cards ya, semakin kuat. Jikalau terlalu banyak kad yang jatuh ya teman-teman, saya hanya akan kembali shuffle. Six of Wands. Walaupun dia membatasi komunikasi dengan kamu ya, dia sedar dia sangat memerlukan dukungan kamu. Dia sangat memerlukan kamu di sini. Kerana orang ini sudah menganggap kamu ini soulmate-nya si dia. Ada ketulusan cinta daripada hatinya, tetapi dia terpaksa mengikuti pengaruh orang banyak. Orang-orang di sekelilingnya yang turut mempengaruhi kedudukan serta keputusannya. Keputusan yang dia ambil untuk berubah, meninggalkan kamu, membatasi komunikasi, membatasi pergerakan, turut dipengaruhi oleh orang-orang di sekelilingnya. Orang-orang yang turut mendukungnya, mungkin orang ini banyak followers. Maka dia lebih melihatkan kepada gambaran luaran. Looking at the bigger picture. Dia merasakan saat ini adalah lebih baik dia menghindar dulu. Tetapi kemana pun dia pergi ya, yang membuatkan dia begitu kekacauan fikiran adalah dia membawa perasaan ini ya yang dia miliki untuk kamu bersama-sama dengan dirinya. Kemana saja dia pergi, dia membawa kamu bersamanya. Seolah-olah begitu sukar ya untuk membatasi kamu. Dia banyak melakukan perubahan dengan kamu teman-teman. Seperti acting cool ya, tidak semesra dulu, melampirkan seperti menjadi orang lain. Tidak seakrab dulu, tidak semesra dulu. Seperti menunjukkan dia tidak berminat. Cuba tidak melihat kepada mata kamu ya dengan agak lama kerana dia takut kamu akan bakal dapat menangkap apa yang sedang dia lakukan. Banyak merenung kiri kanan dan trying to divert you. Itu maksud saya, dia cuba mengalihkan tumpuan kamu agar kamu tidak dapat merasakan ya perubahan drastis dia kepada kamu. Nah, mengapakah begitu? Kerana sebenarnya dia tidak tega melakukan ini kepada kamu, tetapi terpaksa. Two of Wands. Teman-teman, mengapakah dia melakukan ini ya? Kerana dia juga merasakan dia dihadapkan kepada pilihan.
sama ada untuk meneruskan hasrat di hati ini dengan kamu, ataupun lebih baik ya, berada di posisinya sendiri sebelum dia memberikan hati, jiwa dan raganya kepada kamu. Ada ketakutan di sini, ketidakpastian, sama ada jikalau dia benar-benar ya going further dengan kamu dalam hubungan ini, apakah dia akan dilukai. Dia ragu-ragu sama ada ingin meninggalkan zona nyamannya ataupun untuk bersama dengan kamu. Beberapa di antara dia ini berjiwa petualangan. Dia takut ya, kerana dia tidak bersedia ke arah berkomitmen. Nah, dia sedar kamu pantas dimiliki, pantas dicintai dan harus diberikan sebuah komitmen. Tetapi dia merasakan seperti ketika dia harus memberikan kamu komitmen, dia seperti kehilangan kebebasannya. Banyak perkara yang dilimitkan ya, seperti pergerakannya dan sebagainya. Ada sisi seperti tidak mahu kehilangan zona nyaman ini. Maka ini yang membuatkan si dia bertindak dengan mendinginkan hubungan ini, memberikan impresi bahawa dia tidak berminat dengan kamu, tidak seperti apa yang dapat kamu tangkap. Padahal, dia memang memendam perasaan kepada kamu. Nah, kita lihat lagi ya, kondisi-kondisi luaran teman-teman. Apakah yang menyebabkan perubahan drastis ini dari pihaknya? Sesuatu yang mendorong si dia, selain daripada perasaan insecurity, apakah reason ataupun alasan-alasan lain yang menyebabkan perubahan drastis ini ataupun yang mendorong ke arah perubahan drastis ini? Three of Wands. Kita buka semua kad teman-teman ya. Justice. Saya merasakan ada banyak perkara yang ingin dia lakukan di dalam hubungan ini. Beberapa di antara dia ini merasakan begitu lelah. Alasannya adalah kerana kamu dengan dia berjauhan. Sama ada berjauhan dari segi hati, mungkin ada salah faham, ataupun long distance relationship, keberadaan yang terlalu jauh. Ini menimbulkan frustasi di hatinya. Ingin bertemu, tidak boleh. Ingin mendakap kamu juga tidak boleh. Perhubungan long distance relationship daripada sisi yang berbeza, saya merasakan ada sesuatu dia ingin mendapatkan kesempatan-kesempatan lain. Seperti mungkin ya, mengembangkan pekerjaannya, bisnesnya. Banyak perkara yang ingin dia lakukan. Maka dia tidak mahu terburu-buru menjalankan hubungan ini dengan kamu. Namun, dia tidak dapat menepis perasaan cintanya kepada kamu. Maka dia tidak tega untuk melakukan ini kepada kamu. Nah, kita akan lihatkan kepada alasan-alasan yang lain ya. Dia sedar di sini teman-teman. Dia harus bersikap tegas dan memberikan kamu sebuah kejelasan. Tetapi sepertinya ya, semakin ingin bertindak benar, dia semakin menghindar. Kerana dia sedar kamu juga inginkan sebuah kebenaran cinta daripada dirinya. Semakin ingin bertindak benar, semakin menghindar. The Moon. Nah, di sini teman-teman jelas terlihat ya, bersebelahan dengan the Justice. Keadilan yang agak sukar untuk dia wujudkan kepada kamu. Dia sedar kamu inginkan kebenaran di dalam hubungan ini, kejelasan terhadap hubungan ini, tetapi ini adalah sesuatu yang begitu sukar ya untuk dia berikan kepada kamu. Dia merasakan seperti banyak sisi insecurity-nya, sesuatu yang tidak jelas. Orang ini teman-temannya, dia mempunyai masalah dengan fikirannya sendiri. Maka dengan kehadiran The Moon ini, tidak hairanlah ya, dia memberikan kamu perubahan. Kerana energi The Moon ini juga merupakan energi yang tidak jelas, berubah-ubah. Ada keraguan, ketidakyakinan di hatinya, insecurity. Jikalau dia begitu mencintai kamu, ya, contohnya, suatu hari nanti mungkin kamu bertindak untuk pergi meninggalkan dia atas alasan-alasan yang tertentu. Nah, ini pasti akan membuatkan dia takut ya, kehilangan kamu. Ketika dia menghindar seperti ini teman-teman ya, dia sering memikirkan kamu dan sering merindukan kamu ya. Akhir-akhir ini sering memikirkan kamu sehingga saya merasakan ya, mungkin beberapa di antara kamu mengalami mata yang berdenyut-denyut ya, mata yang what do you call that? Twitching eyes teman-teman, mata yang berkedip-kedip kerana kamu dapat merasakan seseorang ini merindukan kamu. Ketika mata kamu berkedip-kedip sama ada sebelah kiri atau kanan ya, ataupun kedua-duanya sekali, kamu memikirkan dia. Nah, ini menunjukkan koneksi. Koneksi dengan seseorang yang memberikan kamu perubahan ini. Kamu risau akan dirinya.
Apakah dia baik-baik saja? Kamu tahu teman-teman, orang ini seperti membawa perasaan yang bersalah yang begitu berat di hatinya, sehingga ada kalanya energi kalian terkoneksi. Ketika dia menjauhi, menghindar, hilang, mendiamkan kamu, dia merasakan lebih bersalah ketimbang kamu di sini. Galau banyak kekacauan fikiran. Seperti saya sebutkan tadi, ada kalanya dia tidak tahu apa mahunya. Apakah dia harus kembali kepada kamu, meninggalkan zona nyamannya, ataupun meneruskan saja dengan perubahan ini. Dia tidak tahu apa yang perlu dilakukan. Alasan yang begitu kukuh di sini adalah kerana dia merasakan kalian berjauhan. Keberadaan yang jauh long distance relationship, ataupun kamu berdua memiliki dunia yang cukup berbeza. Perbezaan agama, suku, budaya dan sebagainya. Alasan lain teman-teman di sini ada The Empress. Kamu seperti menuntut. Beberapa di antara kamu di sini ingin menuntut sebuah jawapan daripada si dia. Ada beberapa di antara kamu pula ini melibatkan pihak lain. Maksudnya kamu berdiri dengan orang ini yang juga melibatkan pihak lain. Dengan kehadiran The Empress, beberapa di antara kamu mungkin menuntut sebuah penjelasan daripada dia, ataupun ada kehadiran pihak lain yang membuatkan dia ini berubah secara drastis. Dia tidak tahu ke kamu atau ke orang lain, dan ketika disudutkan untuk memberi jawapan, dia kabur. Dia cenderung dingin, menghindar, tidak banyak berkomunikasi. Nah, ini yang saya tangkap di sini. Kita lihat lagi Seven of Wands. Maka dia membatasi diri dengan tidak berkomunikasi dengan kamu, tidak ada pertemuan, seolah-olah dia tidak berada di posisi yang bersalah. Dia tidak mahu dipersalahkan. Teman-teman, di sini saya menangkap sedikit energi. Mengapakah dia memberikan kamu perubahan drastis ini? Saya ingin kamu dengarkan dengan baik Ini bukan energi yang akan resonate dengan semua orang hanya beberapa. Jikalau kalian berada di dalam perhubungan cinta segitiga, orang ini sudah di-attack, sudah diserang, sama ada oleh pasangan kamu ataupun pasangan si dia, yang telah mengetahui sedikit sebanyak mengenai hubungan cinta segitiga ini, cinta sembunyi-sembunyi ini. Nah, apa yang tidak kamu ketahui, dia sudah diserang, sama ada oleh pasangan kamu atau pasangan si dia, tetapi dia tidak ceritakan hal ini kepada kamu. Apa yang dia lakukan kerana dia tidak mahu kalian bertengkar, akan menyebabkan pertengkaran yang besar. Maka dia cenderung mendiamkan dan menjauhkan dirinya daripada kamu. Saya melihat dengan jelas di sini dengan kehadiran The Moon, The Empress and Seven of Wands, dia telah diserang oleh pihak ketiga. Sama ada ini cinta segitiga, dia diserang oleh pasangan kamu ataupun pasangan si dia yang sudah memberikan amaran. Kamu jangan macam-macam dengan isteri saya atau kamu jangan macam-macam dengan suami saya ataupun ada gambaran daripada mungkin cara pasangan kamu memandang dia contohnya, ataupun cara pasangan dia memberikan dia pandangan itu, yang sedikit sebanyak mewujudkan kesedaran di hatinya yang pasangannya atau pasangan kamu, pacar kamu telah mengetahui akan cinta sembunyi-sembunyi ini. Nah, energi ini tidak akan resonate dengan semua orang. Beberapa sahaja. Dia telah diserang. Ketika dia menerima serangan ini daripada the third party interference, teman-teman maka dia tidak mahu ribet-ribet, tidak mahu menimbulkan kekecohan. Maka apa yang dilakukan? Menarik diri dengan mendiamkan kamu. Masalahnya apa? Dia tidak berkomunikasi, menjelaskan situasi ini justice kepada kamu, membuatkan kamu ternanti-nanti, hubungan yang semakin hari semakin dingin. Nah, mengapakah dia memilih untuk mendiamkan ketika dia diserang oleh sama ada pasangan kamu atau pasangan dia? Kerana dia tidak mahu mengkeruhkan lagi situasi yang sudah cukup keruh ini. Kerana dia telah diserang, dia cuba mempertahankan posisinya. Nah, ini energi beberapa di antara kamu. Nah, beberapa di antara kamu juga tidak tahu akan hal ini. Jikalau ini cinta segitiga, kamu tidak tahu yang dia diserang.
Ketika dia diserang atau mungkin diberikan amaran ya oleh pasangan kamu atau pasangan si dia, maka dia cuba membatasi kamu. Cuba defend, self-defend teman-teman. Mempertahankan posisinya dengan pasangannya atau pacarnya. Tidak mahu mengeruhkan lagi ya keadaan yang sudah cukup keruh ini. Dengan tidak melibatkan pengetahuan kamu akan perkara ini. Nah, begitu ya. Saya harap ini jelas. Wow, hancur orang ini ya. Kehancuran ini bersebelahan dengan Seven of Wands. Nah, perubahan ini cukup drastis. Perubahan ini cukup drastis ketika dia diserang ataupun membatasi kamu. Ini dilakukan dengan cukup drastis. Perubahan yang boleh dikatakan mendadak. Sehingga membuatkan kamu begitu kaget. Mengapa tiba-tiba dia hilang? Tiba-tiba dia diam. Tiba-tiba dia tidak berminat. Tiba-tiba dia seperti sangat membenci kamu. Dia melakukan perubahan ini begitu drastis. Sehingga sangat menyakiti kamu. Sebenarnya orang ini tidak tega, teman-teman. Sebenarnya dia tidak tega menyakiti kamu ya. Itu saya boleh pastikan. Terpaksa melakukan ini demi kebaikan bersama. Di sini saya menangkap energi ya. Dia sangat menyayangi kamu. Nah, demi kepentingan kamu dan keluarga, dia cuba mempertahankan ini seorang diri. Lebih baik dia sahaja yang diserang daripada dia memberitahu kamu, nanti kamu juga turut akan dimarahi. Nah, begitu. Dia tidak mahu bertindak seperti... Mungkin dia tidak boleh diandalkan dari segi perasaan. Tetapi dia tidak mahu dikategorikan sebagai seorang yang tidak boleh diandalkan dari segi aksi. Begitu, teman-teman. Maka dia lebih action speak louder than words. Dia lebih beraksi dengan kamu, mendamaikan situasi daripada banyak ngomongnya. Walaupun kamu merasakan dia tidak boleh diandalkan dari segi perasaan kerana dia tidak bersedia untuk berkomitmen. Nah, ini yang tidak kamu sadari ya. This person is being attacked. Jikalau ini adalah cinta segitiga. Okey teman-teman, saya tidak mahu keep repeating ya. Nanti saya akan dimarahi. Okey, begini. Kita teruskan. Knight of Cups. Nah, saya sebutkan tadi ya. Dia tidak tega melakukan ini. Tidak tega untuk melakukan perubahan yang drastis ini terhadap dirimu. Memang tidak tega. Tetapi dia seperti tidak diberikan banyak pilihan yang lain. Dia terpaksa melakukan ini. Walaupun dia begitu menyayangi kamu, begitu mengagumi kamu. Nah, ada penglibatan orang lain juga ya. Sosok seorang tua atau pria atau wanita yang lain. Knight of Wands. Maka teman-teman, orang ini memang ya tidak konsisten datang dan pergi. Nah, walaupun begitu ya, datang dan pergi. Saya lebih memfokuskan kepada yang positifnya. Dia mungkin pergi tetapi dia datang. Masih ingin datang dan pergi, menawarkan cintanya kepada kamu. Dia tidak tega. Saya sudah menarik energi ini dari tadi ya. Seorang yang tidak tega meninggalkan kamu, tidak tega melakukan ini ketika dia menyakiti kamu. Ketika dia melihatkan kamu mungkin menangis kerana dia turut merasakan hilang dukungan, turut hilang hasrat ya. Kerana hasrat yang dia miliki itu adalah bersama dengan kamu. Seven of Swords. Dia terpaksa memanipulasikan keadaan. Bertindak untuk kabur, datang dan pergi, menghilang kerana kondisi hubungan kalian yang boleh dikatakan agak berisiko. Beberapa di antara dia juga turut menutupi ya, perasaan sebenar yang dia miliki untuk kamu. Berkali-kali kamu tanya teman-teman, berkali-kali akan dia nafikan dan dia tidak mencintai kamu. Tetapi sebenarnya terpaksa ditutupi. Orang ini memang cenderung menghindar kamu. Terpaksa melakukan ini, maka dia datang dan pergi. Kamu tahu teman-teman, Eight of Cups. Dia sudah mencapai tahap ya. Perubahan drastis yang dia berikan kepada kamu ini mewujudkan kehancuran di hatinya. Dia benar-benar sudah mencapai limit. Kesakitan yang terlalu mendalam. Lebih baik jangan berterusan begini. Maka ada beberapa di antara dia yang mungkin sudah pergi meninggalkan kamu ya. Mungkin baru pergi meninggalkan hubungan ini, mengakhiri hubungan ini. Ada yang sudah bertahun lamanya. Tetapi jikalau kamu pertikaikan perasaannya, dia tidak baik-baik sahaja. Dia hanya menjalankan apa yang perlu. Orang ini banyak dipertanggungjawabkan oleh keluarganya. Maka dia seperti terpaksa mendukung ya beban berat ini. Pleasing everyone else, keluarganya, membuatkan menghibur hati setiap orang,
tetapi bukan di hatinya. Dia sedih. Dia cenderung bersendirian. Ketika dia merasakan begitu sedih dan berat, ya, dia akan pergi ke sebuah tempat yang tidak ada orang dan akan melampiaskan segala emosi kesedihannya di sini. Orang ini sebenarnya tidak baik-baik sahaja, ya. Jikalau kamu merasakan dia memblokir, pergi meninggalkan kamu, ya, dan sebagainya, saya boleh pastikan perubahan drastis yang dia berikan kepada kamu ini meninggalkan kesan yang drastis terhadap dirinya. Nah, di sini teman-teman, energi yang paling kuat, ya, merupakan Leo, ya. Leo, Taurus paling kuat, Leo, Libra, Pisces. Taurus sangat kuat di sini, ya. Aries juga sangat kuat. Sebentar teman-teman, ya, saya lihatkan lagi. Di sini ada energi Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio, tetapi paling kuat Pisces. Aries, Leo sangat kuat. Juga ada, sebentar, ya, Gemini, Libra, Aquarius, Capricorn, Taurus, Virgo. Paling kuat Taurus teman-teman. Ke-12 zodiak sign hadir, tetapi kamu perlu, ya, melihatkan kepada Sun, Moon, Rising-nya. Dan saya merasakan yang paling kuat di sini adalah The Empress, Taurus, Aries, Libra, Pisces. Itu paling kuat, ya, energi pembacaan hari ini. Nah teman-teman, ketika semua ini, ya, mendorong dia terpaksa memberikan kamu, ya, perubahan yang drastis ini sangat menyakiti dirinya. Baik teman-teman, jikalau kamu masih belum pasti kerana orang ini pergi meninggalkan kamu, ya, sama ada memutuskan komunikasi, ghosting, hilang, mungkin ada yang pergi bertahun-tahun lamanya, dan kamu mempersoalkan, ya, ketika tidak berkomunikasi, memblokir, kamu mungkin ingin mengetahui, ya, selama dia pergi meninggalkan kamu, memberikan perubahan drastis ini, ataupun mungkin hanya mendiamkan kamu, ya, mungkin ada sedikit komunikasi, tetapi kamu dapat menangkap kedinginan si dia. Nah, apapun kondisi kamu, pasti kamu akan pertikaikan perasaan dia kepada kamu. Di sini kita lihatkan dengan jelas bagaimanakah perasaan sebenarnya dia ke kamu detik ini, di saat ini. Tidak kira lah, ya, teman-teman, sudah berapa lama dia pergi meninggalkan kamu. Yang pasti kita ingin tahu bagaimanakah perasaannya ke kamu saat ini. Nah, saya akan membaca direct daripada kad-kad yang terbuka, ya. Wow, teman-teman, jikalau dia membatasi komunikasi, ini energi pertama. Dia amat menyedari itu. Dia juga menyedari ada banyak kata-kata curhat yang bertahun-tahun lamanya yang sudah kamu pendamkan kerana kamu tidak dapat lagi berkomunikasi dengan si dia. Ada perasaan seperti ingin berkomunikasi dengan kamu baru-baru ini, ya. Seperti memikirkan untuk berkomunikasi kembali dengan kamu. Dia memikirkan, ya, mungkin turut hadir dalam mimpinya yang dia sedang berkomunikasi dengan kamu. Dia menyadari komunikasi yang terbatas kerana perubahan sikapnya kepada kamu. Kita lihat lagi, ya. Nah, Star merindukan kamu. Dia merasakan mungkin ke depannya nanti bakal ada petunjuk dan harapan, bimbingan daripada alam semesta yang bakal memberikan sedikit ruang, ya, untuk si dia untuk datang menggapai kamu. Kita lihat lagi. Teman-teman, di sini ada gambar kanta pembesar, ya. Dia baru menyadari ada sesuatu yang terlepas pandang mengenai kamu ketika dia pergi meninggalkan. Ketika dia melakukan perubahan ini, ya, sama ada tidak berkomunikasi, pergi meninggalkan, hilang, blokir, ada sesuatu yang memberikan dia sebuah realization. Dia tersedar, terbangkit dari tidurnya, bersebelahan dengan star. Ada petunjuk yang seperti memberikan dia sebuah peringatan bahawa dia terlepas pandang akan sesuatu mengenai hubungan kamu dengan dia, dan dia telah mengambil langkah yang tersilap dengan menghilang, pergi meninggalkan. Padahal sepatutnya dia harus perhatikan sesuatu yang terlepas pandang itu dengan baik. Seperti misjudgment, teman-teman. Misjudgment itu seperti keputusan yang tidak tepat yang dia ambil. Dia baru tersedar ada petunjuk bimbingan dari alam semesta yang memberikan dia peringatan bahawa dia sudah tersalah langkah, terlepas pandang akan sesuatu mengenai kamu. Nah, ini yang membuatkan dia kembali berfikir untuk berkomunikasi dengan kamu.
Nah, ini membuatkan fikiran yang anxiety, kekacauan fikiran, sering memikirkan kamu, dan pada waktu yang sama, sepertinya banyak perkara-perkara yang tidak baik yang berlaku di dirinya serentak. Seperti mungkin kegagalan dalam sebuah bisnes, kegagalan dari segi pekerjaan, penghasilan. Seperti segala sesuatu itu berlaku serentak. Nah, ini kejatuhan seperti ini membuatkan dia kembali teringatkan kamu. Kemudiannya dia menyadari ada sesuatu yang dia terlepas pandang. Saya menangkap energi seseorang yang benar-benar sudah salah faham akan diri kamu, kebaikan kamu. Mungkin dia menyalahkan kamu, kemudiannya pergi meninggalkan, something like that. Mungkin salah faham itu kecil, tetapi diperbesarkan. Nah, mungkin ada pihak lain juga yang turut mempengaruhi sehingga salah faham ini menjadi lebih besar. Yang pasti dia percaya kini dia seperti anxiety, depresi, kerana dia merasakan ada sesuatu yang dia terlepas pandang. Nah, di sini teman-teman, saya tidak tahu apa yang dia terlepas pandang Kalian lebih arif akan kondisi hubungan kamu masing-masing. Kita lihatkan teman-teman, apakah yang ingin dia utarakan ke kamu melalui pembacaan hari ini. Seseorang yang terlepas pandang akan sesuatu, seseorang yang mungkin juga diserang oleh pihak ketiga dan tidak memberitahu kamu hakikat ini, sehingga dia terpaksa memberikan kamu perubahan yang drastis. Kita lihat di sini teman-teman. Apa saja isi hati dia ke kamu detik ini? You're my paradise. Teman-teman, kamu adalah syurganya si dia. Ketika dia menyadari dia sudah terlepas pandang baru dia menyadari betapa dia menyakiti kamu. Mengapa dia melakukan perubahan ini kepada kamu? I don't know how to react. Nah, jikalau kamu ingat di permulaan bacaan ini, saya ada mengatakan orang ini tidak tahu bagaimana untuk mengendalikan hubungan ini, tidak tahu cara untuk mengendali kamu. I don't know how to react. Dia seperti tidak tahu cara untuk bereaksi. Ketika contohnya kamu bermanja-manja, kamu flirting dengan si dia, dia mungkin kaku seperti papan, teman-teman. Seperti tidak ada tindak balas begitu kaku, begitu pasif, begitu dingin. Nah, dia memang begini. Tidak tahu bagaimana untuk react, untuk respon kepada usikan-usikan kamu ketika kamu mungkin ingin flirting, bermanja-manjaan, dia kaku. I live for your smile and would die for your kiss. Seringkali ketika kad ini keluar walaupun kad ini berbicara mengenai senyuman kamu, seseorang yang ingin memberikan kamu sebuah kucupan ingin mencium bibir kamu, sama ada ini berlaku ataupun tidak, ini mungkin hanyalah sebatas keinginan. Saya tidak dapat menepis energi seseorang yang benar-benar menyayangi kamu di sini. Seringkali jika terbuka kad ini saya menangkap energi yang sama. Seseorang yang sangat menyayangi kamu bukan hanya sebatas bersentuhan fisik jikalau ada yang bersentuhan fisik di sini. Kita lihat lagi Your smile brighten up my day. Nah, teman-teman, di sini orang ini memang benar-benar jatuh cinta pandang pertama kerana senyuman kamu yang begitu menggoda. Bagi si dia mungkin kecantikan kamu itu okey-okey saja. Ketampanan kamu juga okey-okey saja, sederhana. Tetapi ketika kamu senyum, ini mewujudkan sebuah syurga bagi si dia. Tiba-tiba kamu menjadi orang yang paling cantik, orang yang paling tampan. Disebabkan apa? Senyuman yang tulus yang hadir daripada wajah kamu. Dia sangat jatuh cinta dengan senyuman kamu di sini. Saya juga menangkap energi seorang yang, I don't know you guys, sama ada kamu ataupun dia. Ketika energi kalian terkoneksi sering senyum-senyum sendiri. Nah, ini boleh berlaku pada waktu yang sama. Ketika kamu senyum-senyum sendiri tanpa kamu ketahui, dia juga di sana senyum-senyum sendiri. Love is never wrong. Nah, mungkin di sini ada perbezaan di antara kalian, dunia yang berbeda. Tetapi getaran cinta itu tidak pernah salah, teman-teman Cinta itu tidak pernah salah. Walaupun mungkin ada perbezaan-perbezaan yang tertentu yang memisahkan kalian. I can never say it, but I do love you. Nah, ini menjelaskan lagi kondisi kaku seseorang ini yang seperti papan. Dia tidak tahu, nah, mengapakah saya menggunakan perkataan itu? Sebenarnya saya bercanda, teman-teman Papan itu seperti seorang yang tidak ada responnya, tidak tahu bagaimana untuk bereaksi. Seorang yang sangat pasif, seorang yang sangat kaku, seorang yang sangat dingin. Nah, dia mengaku di sini, ada pengakuan. I can never say it. Saya memang tidak akan dapat mengekspresikannya,
tetapi hakikatnya sangat mencintai kamu. Love ini ada dua maksud, mencintai, menyayangi. Nah, bahasa Inggerisnya sama saja ya, mencintai, menyayangi. Orang yang sangat ya memerlukan dukungan kamu. I am so lost without you. Nah, ini hilang dukungan ketika kalian berjauhan. Seseorang yang memang ingin datang mendapatkan dukungan kamu. Segala sesuatu mengenai kamu ini ya, dia akan tahu dan dia akan cari tahu. Tetapi orang ini pandai menutupi segala sesuatu mengenai dirinya. Jikalau dia mulai open up, ini hanya waktu teman-teman ya. Hanya waktu, seiring berjalannya waktu, baru dia akan nyaman secara sedikit demi sedikit bersikap terbuka dengan kamu. Tanpa kamu di sini, dia benar-benar lost, kehilangan. Tanpa kamu dia memang tidak boleh. Maka saya sudah menarik energi ini tadi ya, seseorang yang tidak tega ya melakukan ini kepada dirimu. Baik teman-teman, kita lihatkan kepada inisial apa saja yang hadir dalam pembacaan kali ini. Saya tidak mungkin akan dapat membuka ke-12 alfabet di sini ya. Maka kita lihatkan saja alfabet-alfabet yang hadir. Inisial kamu, inisial C dia. Jikalau tidak ada sekalipun, it's okay. Tidak perlu pusing teman-teman. Please take this from me ya. Yang penting pembacaan ini buat kamu. Ketika kamu mendengarkan ya, jika kamu merasakan ada energi yang ketarik, nah itu energi kamu. Tetapi jikalau ada energi yang tidak sesuai, kamu ketepikan. Inisial ini sama ada inisial kamu ataupun dia. Jikalau tidak ada inisial, seperti saya katakan tadi, don't worry about it. Baik teman-teman, inisial yang hadir ke pembacaan kali ini: X X-ray, A Alpha, N Norway, F Foxtrot, C Charlie, Q Quebec, S Sierra, H Hotel, M Mike, B Bravo, Z Zulu. Nah, mungkin nama penuh kamu, nama penuh dia, ada alfabet-alfabet ini ataupun nombor plat kenderaan. Seperti itu ya, plat kenderaan mobilnya, motornya, begitu. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu. Untuk readingan kali ini memperjelaskan ya, mengapakah terdapat perubahan drastis dia ke kamu dan alasan-alasannya. Teman-teman jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Keep your spirit up and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya. Kita jumpa lagi di readingan yang berikutnya. Bye, take good care.